Posachedwa apa tikupatsirani ndondomeko ya Kasankhidwe ka Pope kutengera imfa ya Pope Francis amene anatisiya pa 21. Tikunena panoto palikalikiliki amene mpingo wa Katolika ukuyikato ndondomeko ndi dongosolo lonse kuti pasankhidwe Papa Watsopano. Ndipo Papa amasankhidwa kudzera mndondomeko ya chisinsi yotchedwa conclave yomwe imachitika ku Vatican City. Ndondomekoyi imatsatira malamulo a mpingo wa Katolika ndipo imakhala yolemekezeka kwambiri. Ndondomeko yosankha Papa Francis imayenda motere. Pambuyo pa imfa ya Papa, makadino onse a mpingo wa Katolika amaitanidwa ku Vatican. They're locked in the Vatican, and all their phones are taken away. They're not allowed to communicate with the outside world until they elect a pope. Koma okhawo omwe ali ndi zaka zosakwana 80 ndi omwe amaloledwa kukavota. Papa Francis anamwalira pa April 21, 2025. Ndipo conclave yatsopano ikuyembekezeka kuyamba pa 7 May. The conclave essentially is a closed-door meeting in which Roman Catholic cardinals who are under the age of 80 elect the new pope from among their own numbers, okay? In order to get into a conclave, you have to be a cardinal. In order to get into a conclave, you have to be under 80 years old. And from one of those... Ndipo ndondomeko yakuyitanidwa kwa makadinozi ikatha, kumabwera kutseka kwa Sistine Chapel. Sistine Chapel ndi chipindato chimene makadino amakhalamo, komwe amakhala osalumikizana ndi dziko lakunja mpaka atasankha Papa Watsopano. Different cardinals will go around pushing for the candidate that they would like to see become pope. Your friends have to do that for you. You cannot do that yourself. That would indicate a level of pride that would be unacceptable in a pope. Izi zimachitika kuti kusakhale kusokoneza kulikonse kuchokera kunja. Ndipo mu system muja akatseka ndipamenetu kuvota kumayambika. Robes were slightly the wrong color. I think Hollywood got it better than the Catholic Church. I like the deeper red. By day, makadino amavota mobisa. Patsiku loyamba amavota kamodzi masana. Kenako masiku otsatira amavota kawiri mmawa ndi kawiri masana. the cardinals will sit in silence and prayer in the Sistine Chapel under Michelangelo's magnificent ceiling. 2 votes in the morning, 2 in the afternoon, until one candidate wins 2/3. Kuti munthu asankhidwe kukhala papa, amayenera apeze mavoti amakadino awiri mwa atatu, kapena kunena kuti 2/3. What happens inside is that each of the cardinals writes on a slip of paper which says in Latin something along the lines, I choose as Pope so-and-so. They write it down in their own handwriting, and they are encouraged to masquerade their handwriting. Then these votes are counted, and if there are enough, a new Pope has been elected. If there are not enough, they go to another vote. Ndipo tu ndondomeko yachinayi kuvota kukachitika chizindikiro cha utoto wa utsi chimaoneka. Chifukwa chimwe chimachitika ndi chakuti pambuyo pa kuvota kulikonse mapepala amavoti amaotchedwa. Utsi wakuda umasonyeza kuti palibe amene wasankhidwa, pomwe utsi woyera umasonyeza kuti Papa Watsopano wasankhidwa. So when the cardinals have reached the decision, the cardinal who has been elected says, yes, I accept my election as Pope, as successor of St. Peter. The ballots on which the cardinals have written the name of the new Pope, or the names of all the people that they have elected, are burned after each vote.
Then it's added with an additive, a chemical additive. They're put into a stove. A chemical additive is added, so it would be black for we have not elected a pope, white we have elected a pope. Ndipo utsi woyera ukaoneka, chikondwerero chimakhalapo tupanja ponse kusonyeza kuti Papa Watsopano wasankhidwa. Ndipo Papa Watsopano ameneyi amenera kuyamba kuti tsopano akhazikitsidwe kukhala papa. Papa Watsopano akasankhidwa amaonekera pa balcony ya St. Peter's Basilica, ndipo amafotokozedwa ndi mawu oti Habemus Papam, kusonyeza kuti tili ndi Papa Watsopano. Kenako amadalitsa anthu onse omwe ali mdera la St. Peter. We'll walk from the Sistine Chapel around the Vatican into St. Peter's Basilica, into St. Peter's Basilica, behind the central lodge, and then we'll come out of the balcony windows after a cardinal announces to the crowd, Habemus Papam. Says, I have news of great joy in Latin. Habemus Papam, we have a pope. Ndondomeko ya conclave imatsatira mwambo wakale komanso olemekeza ndi imakhala nthawi yofunika kwambiri ku mpingo wa Katolika. Ndipo nyengo imeneyi ndi imene tupano akatolika ali kudikira mwachidwi kuti kodi Papa Watsopano asankhidwa ndani, akhala ndani, akhala ochoka mdziko liti, nanga zintchito zake zikhala zotani.